Tal vez hoy te sientes cansado, pero Dios ve cada esfuerzo que nadie más ha notado, y Él no deja sin recompensa a un corazón fiel. Si has llorado en silencio, quiero que sepas algo: Dios escuchó cada lágrima y ninguna cayó en vano. Aunque hoy no entiendas lo que está pasando, Dios sigue escribiendo tu historia con amor y propósito. Cuando sientas que ya no puedes más, recuerda que Dios nunca te pidió ser fuerte solo, Él prometió sostenerte. Dios no te trajo hasta aquí para abandonarte ahora, te trajo porque todavía tiene algo hermoso preparado para ti. Tal vez el mundo no ve tu lucha, pero Dios la conoce completa y camina contigo en cada paso. Si hoy dudas de ti, deja que Dios crea por ti, porque Él nunca ha dudado de tu valor. Aún en los días más oscuros, Dios sigue siendo luz, aunque tus ojos no la vean todavía. Dios no se aleja cuando fallas, al contrario, se acerca para levantarte con amor. Si tu corazón está cansado de esperar, confía, Dios trabaja incluso cuando todo parece quieto. No te avergüences de tu proceso, Dios también obra en el silencio y en la espera. Cuando sientas que nadie te entiende, recuerda que Dios conoce incluso lo que no sabes explicar. Dios no ignora tu dolor, lo transforma poco a poco en fortaleza. Aunque hoy solo veas heridas, Dios ya está preparando tu sanidad. No estás roto, estás en proceso, y Dios es experto en restaurar corazones. Cada noche difícil también es vista por Dios, y ninguna dura para siempre. Si hoy te sientes pequeño, recuerda que Dios hace cosas grandes con corazones humildes. Dios no te ama por lo que haces, te ama por quien eres. Cuando el miedo te abrace, deja que la fe te sostenga, porque Dios no te soltará. Dios no llega tarde, llega cuando tu corazón ya está listo para recibir. Aunque te hayas caído 1000 veces, Dios sigue extendiendo su mano una vez más. No te rindas hoy, porque Dios ya está trabajando en tu mañana. Dios ve tu cansancio, y también ve tu fidelidad. Si el camino se volvió pesado, recuerda que Dios camina contigo, no delante ni detrás, sino a tu lado. Dios no se cansa de escucharte, aunque repitas la misma oración. Tu valor no lo define tu pasado, lo define el amor de Dios. Aunque hoy sientas vacío, Dios sabe cómo llenarlo de paz. Dios nunca te pidió perfección, solo un corazón dispuesto. Si hoy no tienes fuerzas para orar, Dios entiende incluso tu silencio. Dios no te juzga por tus caídas, te levanta por tu fe. Cada lágrima que derramas, Dios la guarda como algo valioso. Aunque hoy te sientas lejos, Dios nunca se ha alejado de ti. Dios transforma las heridas en testimonios cuando confías en Él. No temas al mañana, Dios ya está ahí esperándote. Dios conoce tus miedos, pero también conoce el final de tu historia. Cuando sientas que no avanzas, recuerda que crecer también toma tiempo. Dios no te suelta en la tormenta, te enseña a caminar sobre ella. Si hoy dudas de tu propósito, Dios no ha dudado ni un segundo. Dios abraza tu corazón incluso cuando tú no sabes cómo hacerlo. No estás solo en esta batalla, Dios pelea contigo. Aunque hoy te falte fe, Dios sigue siendo fiel. Dios no te ama menos en tus días malos. Cuando todo parece perdido, Dios apenas está comenzando. Dios transforma el dolor que hoy no entiendes en fuerza para mañana. No escondas tu corazón, Dios sana lo que se le entrega. Dios ve más allá de tus errores, ve el corazón que lucha. Si hoy te sientes débil, recuerda que Dios se perfecciona en tu debilidad. Dios nunca se rinde contigo, aunque tú estés a punto de hacerlo. Cada paso que das con fe, Dios lo honra. Dios aún no ha terminado contigo, lo mejor todavía viene. Tal vez hoy no tengas respuestas, pero Dios ya tiene preparado el consuelo que tu corazón necesita. Cuando sientas que nadie te espera, recuerda que Dios siempre te está esperando con los brazos abiertos. Dios no ignora tus silencios, Él entiende lo que tu corazón no sabe decir. Aunque hoy te sientas cansado de luchar, Dios no está cansado de cuidarte. No te alejes por sentirte débil, Dios se acerca más cuando más lo necesitas. Dios ve el esfuerzo que haces cada día, incluso cuando nadie más lo valora. Si hoy tu fe es pequeña, entrégala igual, Dios sabe multiplicarla. Dios no te ama menos por tus dudas, te ama más porque sigues buscando. Cuando el mundo te falle, recuerda que Dios permanece firme. Dios no te suelta, incluso cuando tú sientes que todo se te cae. Aunque el dolor te haya cambiado, Dios puede usarlo para algo bueno. Dios no borra tu pasado,
lo transforma en aprendizaje y fortaleza. Si hoy te sientes vacío, Dios sabe exactamente cómo llenarte de paz. No temas mostrar tus heridas, Dios sana lo que se le entrega. Dios camina contigo incluso cuando dudas de cada paso. Aunque hoy no veas salida, Dios ya está abriendo el camino. Dios no te exige perfección, solo sinceridad. Cuando el cansancio te gane, descansa en Dios, no en tus fuerzas. Dios no te abandona en la espera, trabaja mientras confías. Aunque hoy te sientas olvidado, Dios no se ha olvidado de ti. Dios conoce tu lucha interna y aún así decide amarte. No tengas miedo de empezar de nuevo, Dios también cree en las segundas oportunidades. Dios no se escandaliza de tus caídas, se conmueve por tu corazón. Cuando ya no tengas palabras, Dios entiende tus lágrimas. Dios ve más allá de tus errores, ve el amor que hay en ti. Si hoy te sientes débil, recuerda que Dios es fuerte por ti. Dios no se aleja en tus días difíciles, se queda más cerca. Aunque el proceso duela, Dios lo usa para formarte. Dios nunca te pide algo sin darte fuerzas primero. No te compares, Dios está escribiendo tu historia a su manera. Dios escucha incluso las oraciones que haces con miedo. Aunque hoy no tengas fuerzas, Dios te las presta. Dios no te deja solo cuando fallas, te acompaña mientras aprendes. Dios conoce tu cansancio y aún así te llama valioso. Si el camino se volvió pesado, Dios te ayuda a seguir. Dios no se cansa de perdonar, se cansa el corazón que no quiere recibir. Aunque hoy te sientas lejos, Dios sigue tocando tu corazón. Dios transforma tu llanto en una nueva fuerza. No te rindas hoy, Dios sigue obrando en silencio. Dios ve tu fe, incluso cuando tiembla. Aunque hoy no entiendas nada, Dios entiende todo. Dios no te suelta cuando te equivocas, te sostiene. Tu dolor no es invisible para Dios. Dios convierte la espera en crecimiento. Cuando sientas miedo, recuerda que Dios camina delante de ti. Dios no ignora tu corazón cansado. Aunque hoy no veas cambios, Dios ya está trabajando. Dios no te ama por lo que logras, te ama por quien eres. Dios restaura con paciencia lo que el dolor dañó. Confía, Dios aún no ha terminado contigo. Tal vez hoy tu corazón esté cansado, pero Dios sigue siendo fuerte para sostenerte. Dios no se fue cuando te equivocaste, se quedó para ayudarte a levantarte. Aunque hoy no tengas ganas de orar, Dios entiende incluso tu silencio. Dios ve tu esfuerzo diario, incluso el que haces cuando nadie aplaude. Si hoy te sientes insuficiente, recuerda que Dios nunca se equivoca al elegirte. Dios no te ama menos en tus días tristes, te ama igual, o incluso más. Cuando sientas que ya no puedes avanzar, Dios te cargará en sus brazos. Dios conoce cada herida de tu corazón y aún así decide cuidarte. Aunque hoy todo duela, Dios puede transformar ese dolor en fortaleza. Dios no te pide que entiendas, solo que confíes un poco más. Cuando el miedo te visite, recuerda que Dios nunca se ha ido. Dios escucha la oración que haces con lágrimas en los ojos. Aunque hoy te sientas débil, Dios sigue siendo tu refugio. Dios no se cansa de ti, incluso cuando tú ya estás cansado de todo. Si hoy no ves salida, confía, Dios ya está preparando el camino. Dios no te abandona en la tormenta, se queda contigo hasta que pase. Aunque el proceso sea lento, Dios nunca deja nada a medias. Dios ve tu corazón, no solo tus errores. Cuando sientas que fallaste, recuerda que Dios aún cree en ti. Dios no se olvida de las promesas que te hizo. Aunque hoy dudes, Dios sigue siendo fiel. Dios transforma las noches largas en mañanas de esperanza. Si hoy te sientes pequeño, recuerda que Dios hace cosas grandes contigo. Dios conoce tu pasado, pero también conoce tu futuro. Cuando ya no tengas fuerzas, Dios será tu fuerza. Dios no te pide perfección, te pide un corazón sincero. Aunque hoy todo parezca confuso, Dios sigue teniendo el control. Dios no te juzga por caer, te ama por levantarte. Cuando nadie te entiende, Dios comprende todo. Dios camina contigo incluso cuando no lo sientes. Aunque hoy no veas cambios, Dios está obrando en silencio. Dios no te soltó cuando lloraste, te sostuvo más fuerte. Cada lágrima que derramas, Dios la ve y la guarda. Dios no se rinde contigo, aunque tú estés a punto de hacerlo.
Si hoy sientes vacío, Dios sabe cómo llenarlo de paz. Dios no llega tarde, llega cuando más lo necesitas. Aunque hoy estés cansado de esperar, Dios no se ha olvidado de ti. Dios te ama incluso en los días en que no te amas. Cuando el dolor te visite, Dios será tu consuelo. Dios ve tu lucha diaria y la honra. Aunque hoy dudes de todo, no dudes del amor de Dios. Dios no te abandona cuando fallas, se queda para enseñarte. Dios convierte las heridas en testimonios. Si hoy no puedes sonreír, Dios entiende tu tristeza. Dios camina a tu lado, paso a paso. Aunque hoy te sientas lejos, Dios sigue cerca. Dios no ignora tu cansancio emocional. Cuando el mundo te suelte, Dios te sostendrá. Dios ve más allá de lo que tú ves. Confía, Dios sigue trabajando en tu vida. Aunque hoy tengas miedo, Dios sigue siendo tu protección. Dios no se cansa de escucharte, aunque repitas la misma oración. Cuando te falten palabras, Dios entiende tu corazón. Dios no te falla, incluso cuando todo lo demás falla. Aunque hoy te sientas roto, Dios sabe cómo restaurarte. Dios no se aleja en tus días difíciles. Si hoy te cuesta creer, pídele a Dios que crea contigo. Dios no te ama por lo que haces, te ama por quien eres. Aunque hoy no veas frutos, Dios ya sembró algo bueno. Dios nunca te deja solo en la prueba. Cuando el miedo te abrace, deja que Dios te dé paz. Dios conoce tu historia completa y aún así te ama. Aunque hoy te sientas cansado de luchar, Dios sigue luchando por ti. Dios no ignora tu dolor, lo transforma. Si hoy no tienes fuerzas, Dios te las dará. Dios camina contigo incluso cuando tropiezas. Aunque hoy te sientas olvidado, Dios te recuerda cada día. Dios no se equivoca contigo. Cuando la espera duela, recuerda que Dios también obra ahí. Dios ve tu fe, incluso cuando tiembla. Aunque hoy no entiendas nada, Dios entiende todo. Dios no te suelta cuando te equivocas. Tu proceso también es parte del plan de Dios. Dios sana lo que el tiempo no pudo. Aunque hoy estés cansado, Dios sigue siendo tu descanso. Dios no te abandona en la oscuridad. Cuando sientas que ya no puedes más, Dios puede por ti. Dios ve tu corazón cansado y lo cuida. Aunque hoy no veas respuesta, Dios ya escuchó. Dios nunca se cansa de amarte. Dios transforma el dolor en crecimiento. Si hoy lloras, Dios llora contigo. Dios no te deja solo cuando dudas. Aunque hoy te sientas débil, Dios sigue siendo fuerte. Dios camina contigo incluso en silencio. Cuando todo parezca perdido, Dios sigue teniendo un plan. Dios no te ama menos por tus errores. Aunque hoy te sientas lejos, Dios sigue llamándote. Dios no abandona lo que ama. Si hoy estás cansado de esperar, Dios sigue trabajando. Dios ve tu fe escondida. Aunque hoy no tengas fuerzas, Dios te sostiene. Dios no se olvida de ti, ni por un segundo. Cuando ya no puedas más, Dios cargará contigo. Dios sigue obrando, incluso cuando tú no lo ves. Aunque hoy todo duela, Dios sigue siendo bueno. Dios transforma tu cansancio en descanso. Dios no se rinde contigo. Aunque hoy te sientas pequeño, Dios te ve grande. Confía, Dios aún no ha terminado contigo. Tal vez hoy sientes que no avanzas, pero Dios también trabaja cuando parece que todo está quieto. Dios no se decepciona de ti, incluso cuando tú te decepcionas de ti mismo. Cuando sientas que ya no tienes nada que ofrecer, Dios ve un corazón dispuesto. Aunque hoy solo puedas dar un paso pequeño, Dios lo valora como uno grande. Dios no te mide por tus logros, te ama por tu corazón. Si hoy te duele el alma, Dios no es indiferente a ese dolor. Dios no se aleja cuando estás confundido, se acerca para guiarte. Aunque hoy no puedas ver esperanza, Dios ya la sembró en tu camino. Dios no te exige que sonrías, te acompaña mientras sanas. Cuando sientas que no eres suficiente, recuerda que Dios nunca se equivocó contigo. Dios conoce el peso que llevas en el corazón. Aunque hoy te sientas frágil, Dios sigue sosteniéndote. Dios no ignora tus preguntas, incluso cuando no tienes respuestas. Si hoy tu fe está cansada, Dios la cuida con paciencia. Dios no te presiona, te guía con amor. Aunque hoy no entiendas tu proceso,
Dios sí entiende cada detalle. Dios no se va cuando dudas, se queda para fortalecerte. Cuando sientas que nadie te espera, Dios ya te está esperando. Dios ve tu esfuerzo aun cuando tú solo ves cansancio. Aunque hoy te sientas vacío, Dios no ha dejado de llenarte. Dios no te compara con nadie, te mira con amor. Si hoy tu corazón está herido, Dios no lo ignora. Dios no se olvida de las oraciones que hiciste llorando. Aunque hoy sientas que retrocediste, Dios puede usarlo para enseñarte. Dios no te ama menos cuando fallas. Cuando la espera se hace pesada, Dios sigue obrando en lo profundo. Dios no te suelta cuando tropiezas. Aunque hoy te sientas perdido, Dios sabe exactamente dónde estás. Dios no te exige fuerzas, te ofrece descanso. Si hoy tu fe tiembla, Dios la sostiene. Dios no te abandona cuando te equivocas. Aunque hoy todo parezca lento, Dios no se detuvo. Dios no ignora tu cansancio emocional. Cuando sientas que no puedes más, Dios puede por ti. Dios no te deja solo en los días grises. Aunque hoy no tengas palabras, Dios entiende tu silencio. Dios no se cansa de esperarte. Si hoy te cuesta confiar, Dios sigue siendo fiel. Dios no se aleja cuando te duele el corazón. Aunque hoy te sientas olvidado, Dios no te olvida. Dios no te exige entenderlo todo. Cuando la fe se te haga pesada, Dios la lleva contigo. Dios no te rechaza por tus errores. Aunque hoy no veas salida, Dios ya la conoce. Dios no ignora tus noches difíciles. Si hoy estás cansado de luchar, Dios sigue luchando por ti. Dios no te ama por lo que logras, te ama por quien eres. Aunque hoy te sientas pequeño, Dios te mira con ternura. Dios no se va cuando te sientes débil. Cuando sientas que no avanzas, Dios sigue formando tu corazón. Dios no te abandona en medio del proceso. Aunque hoy no veas frutos, Dios ya sembró algo bueno. Dios no se escandaliza de tus heridas. Si hoy lloras en silencio, Dios te escucha. Dios no te pide correr, te invita a confiar. Aunque hoy no tengas fuerzas, Dios sigue siendo tu fuerza. Dios no te mira con juicio, te mira con amor. Cuando sientas que no encajas, Dios te recuerda que eres suyo. Dios no te deja atrás cuando avanzas lento. Aunque hoy no entiendas nada, Dios no perdió el control. Dios no te exige perfección, te ofrece gracia. Si hoy te sientes roto, Dios sabe cómo restaurarte. Dios no se olvida de tu corazón. Aunque hoy todo duela, Dios sigue caminando contigo. Dios no te abandona cuando te sientes lejos. Cuando el miedo te abrace, Dios te da paz. Dios no te suelta cuando dudas. Aunque hoy no veas respuestas, Dios ya escuchó. Dios no se cansa de cuidarte. Si hoy tu fe es pequeña, Dios la recibe igual. Dios no ignora tu lucha interna. Aunque hoy estés cansado de esperar, Dios no se ha ido. Dios no te ama menos en tus días tristes. Cuando sientas que no puedes seguir, Dios te sostiene. Dios no te abandona en la confusión. Aunque hoy no veas luz, Dios sigue siendo luz. Dios no te pide entender, te pide confiar. Si hoy te sientes frágil, Dios te cuida. Dios no se rinde contigo. Aunque hoy no lo sientas, Dios está contigo. Dios no te deja solo cuando fallas. Cuando sientas que nadie te entiende, Dios sí. Dios no se olvida de tu proceso. Aunque hoy todo parezca detenido, Dios sigue obrando. Dios no te abandona cuando lloras. Si hoy estás cansado del camino, Dios camina contigo. Dios no te ama por lo que haces, te ama por quien eres. Aunque hoy te sientas débil, Dios sigue siendo tu apoyo. Dios no ignora tu corazón cansado. Cuando ya no puedas más, Dios puede por ti. Dios no se va cuando dudas. Aunque hoy no tengas fuerzas, Dios te sostiene. Dios no te suelta aunque tú sueltes todo. Si hoy te sientes lejos, Dios sigue cerca. Dios no se olvida de ti ni un instante. Aunque hoy no veas cambios, Dios ya está trabajando. Dios no te abandona en la espera. Cuando el corazón se canse, Dios lo abraza. Dios no se cansa de amarte. Confía, incluso hoy. Dios sigue contigo. Hay días en los que no sabes qué pedirle a Dios, y aún así Él entiende exactamente lo que necesitas.
Dios no te mira con prisa, te mira con paciencia. Aunque hoy solo puedas respirar y seguir, para Dios eso ya es valentía. Dios no te salva del proceso, te acompaña mientras atraviesas cada paso. Cuando tu corazón se siente pesado, Dios lo carga contigo. Dios no se molesta con tus preguntas, se alegra de que sigas buscándolo. A veces no necesitas respuestas, solo sentir que Dios sigue ahí. Dios no te pide que finjas estar bien, te invita a ser sincero. Aunque hoy no tengas claridad, Dios no perdió el rumbo. Dios no te exige fuerza, te ofrece descanso verdadero. Cuando te sientas invisible, recuerda que Dios nunca te pierde de vista. Dios no se escapa cuando te duele el alma. Aunque hoy no tengas ánimo, Dios sigue sembrando esperanza. Dios no te ama por lo que superas, te ama mientras luchas. Hay batallas que Dios pelea mientras tú solo aprendes a confiar. Dios no te empuja, te sostiene. Aunque hoy no tengas fe suficiente, Dios no se va. Dios no te mira como un problema, te mira como un hijo. Cuando el corazón se quiebra, Dios no se aleja, se acerca. Dios no te exige entender el porqué, solo caminar con Él. Hay silencios que también son oraciones, y Dios los escucha. Dios no te deja solo con tus pensamientos más pesados. Aunque hoy sientas que fallaste, Dios sigue creyendo en lo que puedes llegar a ser. Dios no se cansa de esperarte, incluso cuando tú te cansas de ti. Cuando te sientas atrapado, Dios sigue viendo salida. Dios no te pide que seas fuerte todo el tiempo. Aunque hoy no tengas palabras bonitas, Dios entiende tu corazón. Dios no te mira con reproche, te mira con compasión. Hay días en los que sobrevivir también es un acto de fe. Dios no se va cuando tu ánimo se apaga. Aunque hoy sientas que no avanzas, Dios sigue formando algo en ti. Dios no te pide que corras, te invita a permanecer. Cuando el cansancio se acumula, Dios se convierte en refugio. Dios no te abandona cuando dudas de todo. Aunque hoy no te reconozcas, Dios sí sabe quién eres. Dios no se asusta de tus miedos. Hay procesos lentos que Dios usa para sanar profundo. Dios no te pide sonrisas falsas, te ofrece paz real. Aunque hoy no veas fruto, Dios sigue regando la semilla. Dios no se aleja cuando tu fe se siente frágil. Cuando sientas que no encajas, Dios te recuerda que perteneces. Dios no te deja solo en las noches largas. Aunque hoy estés cansado de empezar otra vez, Dios te da nuevas fuerzas. Dios no te ama menos por necesitar ayuda. Hay heridas que Dios sana despacio, pero por completo. Dios no te exige claridad cuando estás confundido. Aunque hoy solo puedas seguir respirando, Dios lo ve como esperanza. Dios no te suelta cuando te sientes débil. Cuando el corazón se llena de ruido, Dios trae calma. Dios no te abandona cuando te equivocas de camino. Aunque hoy no sientas fe, Dios sigue siendo fiel. Dios no te pide respuestas, te ofrece compañía. Hay dolores que Dios transforma en sabiduría. Dios no se aleja cuando te sientes insuficiente. Aunque hoy no puedas más, Dios puede sostenerte. Dios no te ama por lo que aguantas, te ama por lo que eres. Cuando sientas que nadie te escucha, Dios sí lo hace. Dios no te deja solo con tu cansancio. Aunque hoy dudes de todo, Dios no duda de ti. Dios no te presiona, te acompaña. Hay lágrimas que Dios convierte en descanso. Dios no te exige resultados, cuida tu corazón. Aunque hoy no tengas ánimo, Dios sigue presente. Dios no se va cuando tu fe se siente pequeña. Cuando el camino pesa, Dios camina más cerca. Dios no te ama por resistir, te ama por seguir. Aunque hoy no veas solución, Dios sigue siendo esperanza. Dios no te abandona cuando estás cansado de intentar. Hay momentos en los que Dios sostiene más de lo que notas. Dios no se escapa cuando tu corazón se quiebra. Aunque hoy no tengas fuerzas para orar, Dios entiende. Dios no te mira con decepción, te mira con ternura. Cuando sientas que todo pesa, Dios aligera el alma. Dios no te pide que seas invencible. Aunque hoy no sepas qué hacer, Dios sigue guiando. Dios no te suelta cuando tropiezas con el mismo miedo. Hay procesos donde Dios trabaja más en tu interior que afuera. Dios no se cansa de caminar contigo. Aunque hoy no veas salida, Dios sigue siendo camino.
Dios no te abandona cuando te sientes vacío. Cuando el corazón se apaga, Dios sigue siendo luz. Dios no te exige respuestas inmediatas. Aunque hoy te sientas frágil, Dios te cuida. Dios no se aleja cuando te cuesta confiar. Hay silencios donde Dios habla bajito. Dios no te ama por lo que superas, te ama mientras sanas. Aunque hoy no entiendas nada, Dios sigue presente. Dios no te deja solo con tus pensamientos oscuros. Cuando el cansancio te gane, Dios te sostiene. Dios no se rinde contigo, ni siquiera hoy. Aunque hoy no tengas fuerzas, Dios sigue contigo. Dios no te abandona cuando el ánimo se rompe. Hay procesos donde Dios te abraza más fuerte. Dios no te pide que finjas estar bien. Aunque hoy no lo sientas, Dios no se ha ido. Dios no te deja solo cuando el corazón duele. Cuando todo se sienta pesado, Dios sigue siendo refugio. Dios no te ama por resistir en silencio. Aunque hoy estés cansado de creer, Dios sigue creyendo en ti. Descansa, incluso hoy, Dios sigue cuidándote. Hay días en los que levantarte ya es una victoria, y Dios lo sabe. Dios no te pide explicaciones, conoce tu cansancio. Aunque hoy no tengas dirección, Dios sigue marcando el rumbo. Dios no te exige respuestas cuando estás aprendiendo a sanar. Cuando sientas que ya no eres el mismo, recuerda que Dios también transforma. Dios no se asusta de tu fragilidad. Aunque hoy no tengas fuerzas para creer, Dios cree por ti. Dios no te suelta cuando tu ánimo se quiebra. Hay procesos donde Dios trabaja más en tu interior que en lo visible. Dios no te abandona cuando te sientes perdido. Aunque hoy solo puedas avanzar un poco, Dios honra cada paso. Dios no te ama por lo que produces, te ama por existir. Cuando el corazón se siente cansado, Dios ofrece descanso. Dios no se va cuando tus pensamientos pesan. Aunque hoy no tengas claridad, Dios sigue siendo guía. Dios no te pide que cargues todo solo. Hay silencios donde Dios abraza sin palabras. Dios no te rechaza por sentirte débil. Aunque hoy no veas salida, Dios sigue sosteniendo. Dios no te abandona cuando tu fe se siente rota. Cuando el miedo te paraliza, Dios te acompaña. Dios no te mira con prisa, te cuida con paciencia. Aunque hoy no tengas ánimo, Dios sigue contigo. Dios no se cansa de escucharte, incluso en silencio. Hay cargas que Dios toma cuando ya no puedes. Dios no te ama por lo que superas, te ama mientras resistes. Aunque hoy te sientas apagado, Dios sigue siendo luz. Dios no se va cuando te cuestionas todo. Cuando el corazón se cierra, Dios espera con ternura. Dios no te abandona cuando el camino pesa. Aunque hoy no tengas fuerzas, Dios sigue sosteniendo tu fe. Dios no te exige valentía constante. Hay noches largas donde Dios cuida en silencio. Dios no se aleja cuando tu esperanza se debilita. Aunque hoy no entiendas nada, Dios no perdió el control. Dios no te deja solo cuando dudas de ti. Cuando el cansancio emocional te vence, Dios se queda. Dios no te pide que seas perfecto, te pide que seas sincero. Aunque hoy no veas frutos, Dios sigue trabajando. Dios no te abandona cuando te equivocas de nuevo. Hay procesos donde Dios enseña a esperar. Dios no te suelta cuando te sientes insuficiente. Aunque hoy no tengas palabras, Dios entiende. Dios no se va cuando te sientes frágil. Cuando el corazón se llena de ruido, Dios trae calma. Dios no te ama menos por necesitar ayuda. Aunque hoy no puedas más, Dios sigue sosteniendo. Dios no te deja solo cuando el miedo regresa. Hay momentos donde Dios carga lo que tú ya no puedes. Dios no te abandona cuando la espera duele. Aunque hoy no veas esperanza, Dios la mantiene viva. Dios no te exige respuestas inmediatas. Cuando te sientas cansado de empezar, Dios sigue creyendo. Dios no se aleja cuando tu fe tiembla. Aunque hoy no tengas ánimo, Dios no se ha ido. Dios no te abandona cuando te sientes vacío. Hay lágrimas que Dios convierte en alivio. Dios no te pide entenderlo todo. Cuando el camino se vuelve pesado, Dios camina más cerca. Dios no te deja solo cuando el corazón duele. Aunque hoy no sientas paz, Dios sigue cuidándote. Dios no se cansa de sostenerte. Hay procesos donde Dios trabaja con paciencia.
Dios no te abandona cuando te falta fuerza. Aunque hoy no veas cambios, Dios sigue obrando. Dios no te suelta cuando tropiezas con lo mismo. Cuando la esperanza se debilita, Dios permanece. Dios no te exige sonrisas falsas. Aunque hoy te sientas cansado de creer, Dios sigue fiel. Dios no te abandona cuando dudas del camino. Hay silencios donde Dios habla al corazón. Dios no se va cuando te cuesta confiar. Aunque hoy no puedas avanzar, Dios sigue sosteniendo. Dios no te ama por lo que logras, te ama por ser suyo. Cuando el ánimo se rompe, Dios abraza. Dios no te deja solo con tu cansancio. Aunque hoy no veas luz, Dios sigue siendo guía. Dios no se rinde contigo, ni siquiera hoy. Hay procesos donde Dios sana despacio. Dios no te abandona cuando el miedo insiste. Aunque hoy no tengas fuerzas para orar, Dios entiende. Dios no te suelta cuando tu fe es pequeña. Cuando el corazón se siente pesado, Dios lo cuida. Dios no te exige resultados rápidos. Aunque hoy te sientas frágil, Dios sigue contigo. Dios no se va cuando tu esperanza se agota. Hay momentos donde Dios sostiene sin que lo notes. Dios no te abandona cuando te equivocas. Aunque hoy no tengas respuestas, Dios sigue presente. Dios no te ama por resistir, te ama por seguir. Cuando el cansancio te gane, Dios no se aleja. Dios no te deja solo cuando el proceso duele. Aunque hoy no lo sientas, Dios sigue cuidándote. Dios no te exige fuerzas que no tienes. Hay procesos donde Dios forma el corazón. Dios no se va cuando te sientes débil. Aunque hoy no veas salida, Dios sigue siendo camino. Dios no te abandona cuando el ánimo se apaga. Cuando todo pesa, Dios sigue siendo refugio. Descansa, incluso hoy, Dios sigue sosteniéndote. Hay días en los que solo seguir respirando ya es una oración, y Dios la escucha. Dios no te apura cuando estás sanando. Aunque hoy no tengas ganas de seguir, Dios sigue contigo. Dios no te pide explicaciones cuando el corazón está cansado. Cuando todo se siente pesado, Dios sostiene lo que no puedes. Dios no te juzga por sentirte débil. Aunque hoy no veas sentido, Dios sigue dando propósito. Dios no se aleja cuando tu ánimo se rompe. Hay procesos donde Dios trabaja en lo profundo del alma. Dios no te abandona cuando dudas de ti. Aunque hoy solo avances un poco, Dios celebra cada paso. Dios no te ama por lo que haces, te ama por lo que eres. Cuando el corazón se cansa, Dios ofrece descanso. Dios no se va cuando la mente se llena de ruido. Aunque hoy no tengas claridad, Dios sigue guiando. Dios no te deja cargar solo lo que pesa. Hay silencios donde Dios cuida sin hablar. Dios no te rechaza cuando te sientes frágil. Aunque hoy no veas salida, Dios sigue sosteniendo tu camino. Dios no te abandona cuando tu fe se quiebra. Cuando el miedo regresa, Dios se queda. Dios no te mira con prisa, te acompaña con paciencia. Aunque hoy no tengas ánimo, Dios no se ha ido. Dios no se cansa de escucharte, incluso sin palabras. Hay cargas que Dios toma cuando ya no puedes. Dios no te ama menos por necesitar ayuda. Aunque hoy te sientas apagado, Dios sigue siendo luz. Dios no se va cuando te haces preguntas difíciles. Cuando el corazón se cierra, Dios espera con amor. Dios no te abandona cuando el camino duele. Aunque hoy no tengas fuerzas, Dios sostiene tu fe. Dios no te exige valentía constante. Hay noches largas donde Dios cuida en silencio. Dios no se aleja cuando tu esperanza se debilita. Aunque hoy no entiendas nada, Dios sigue en control. Dios no te deja solo cuando dudas de tu valor. Cuando el cansancio emocional pesa, Dios se queda. Dios no te pide perfección, te pide honestidad. Aunque hoy no veas resultados, Dios sigue obrando. Dios no te abandona cuando vuelves a fallar. Hay procesos donde Dios enseña a esperar con calma. Dios no te suelta cuando te sientes insuficiente. Aunque hoy no tengas palabras, Dios entiende. Dios no se va cuando te sientes pequeño. Cuando el corazón se llena de ansiedad, Dios trae paz. Dios no te ama menos por necesitar descanso. Aunque hoy no puedas más, Dios sigue sosteniéndote. Dios no te deja solo cuando el miedo insiste.
Hay momentos donde Dios carga lo que tú ya soltaste. Dios no te abandona cuando la espera duele. Aunque hoy no veas esperanza, Dios la protege. Dios no te exige respuestas rápidas. Cuando te canses de empezar, Dios sigue creyendo. Dios no se aleja cuando tu fe tiembla. Aunque hoy no sientas nada, Dios sigue presente. Dios no te abandona cuando te sientes vacío. Hay lágrimas que Dios convierte en alivio. Dios no te pide entenderlo todo. Cuando el camino se vuelve pesado, Dios camina más cerca. Dios no te deja solo cuando el alma duele. Aunque hoy no sientas paz, Dios sigue cuidándote. Dios no se cansa de sostener tu corazón. Hay procesos donde Dios trabaja despacio. Dios no te abandona cuando te falta fuerza. Aunque hoy no veas cambios, Dios sigue trabajando. Dios no te suelta cuando tropiezas de nuevo. Cuando la esperanza se debilita, Dios permanece. Dios no te exige sonrisas falsas. Aunque hoy estés cansado de creer, Dios sigue fiel. Dios no te abandona cuando dudas del camino. Hay silencios donde Dios habla al corazón. Dios no se va cuando confiar cuesta. Aunque hoy no avances, Dios sigue sosteniéndote. Dios no te ama por tus logros, te ama por ser suyo. Cuando el ánimo se rompe, Dios abraza. Dios no te deja solo con tu cansancio. Aunque hoy no veas luz, Dios sigue guiando. Dios no se rinde contigo, ni hoy. Hay procesos donde Dios sana lentamente. Dios no te abandona cuando el miedo vuelve. Aunque hoy no tengas fuerzas para orar, Dios entiende. Dios no te suelta cuando tu fe es pequeña. Cuando el corazón pesa, Dios lo cuida. Dios no te exige resultados inmediatos. Aunque hoy te sientas frágil, Dios sigue contigo. Dios no se va cuando tu esperanza se agota. Hay momentos donde Dios sostiene sin que lo notes. Dios no te abandona cuando fallas otra vez. Aunque hoy no tengas respuestas, Dios sigue ahí. Dios no te ama por resistir, te ama por seguir. Cuando el cansancio te vence, Dios no se aleja. Dios no te deja solo cuando el proceso duele. Aunque hoy no lo sientas, Dios sigue cuidándote. Dios no te exige fuerzas que no tienes. Hay procesos donde Dios forma el carácter. Dios no se va cuando te sientes débil. Aunque hoy no veas salida, Dios sigue siendo camino. Dios no te abandona cuando el ánimo se apaga. Cuando todo pesa, Dios sigue siendo refugio. Descansa, incluso hoy, Dios sigue sosteniéndote. Si hoy el alma te pesa, deja que Dios sea el lugar donde descansar. Hay mañanas en las que Dios te levanta sin que lo notes. Aunque hoy no tengas certezas, Dios sigue sembrando dirección. Dios también trabaja en los días que parecen desperdiciados. Cuando el corazón se cansa de explicar, Dios entiende sin palabras. Dios no te empuja hacia adelante, te acompaña mientras decides. A veces Dios calma la tormenta, y otras te enseña a respirar dentro de ella. Si hoy sientes que no avanzas, quizá Dios te está fortaleciendo por dentro. Dios cuida lo que nadie más ve en ti. Hay dolores que no se quitan rápido, pero Dios los vuelve soportables. Dios no te pide que corrijas todo hoy. Aunque hoy dudes de tus pasos, Dios sigue firme a tu lado. Dios también se queda cuando el ánimo se esconde. Hay momentos en los que Dios habla bajito para no romperte. Si hoy te sientes frágil, recuerda que Dios cuida lo delicado. Dios no ignora tus batallas internas. A veces confiar es solo no huir, y Dios honra eso. Dios no te quita el cansancio, te da descanso. Aunque hoy no tengas fe grande, Dios recibe la que tienes. Dios sabe cuándo detenerte para sanarte. Hay silencios donde Dios acomoda el corazón. Dios no se asombra de tus miedos. Si hoy todo te cuesta, Dios camina a tu ritmo. Dios no te mide por tu mejor día. Aun cuando te sientes apagado, Dios sigue encendiendo esperanza. Dios no te exige claridad en medio de la niebla. Hay procesos donde Dios protege más de lo que revela. Dios no se aleja cuando te sientes confundido. Si hoy te pesa el pasado, Dios sigue creyendo en tu mañana. Dios no se cansa de sostener lo que ama. Hay días en los que Dios es simplemente compañía. Dios no te pide que finjas fortaleza. Aunque hoy no veas fruto, Dios sigue cuidando la raíz.
Dios conoce tus límites y no te empuja más allá. A veces sanar también es aprender a esperar. Dios no te abandona cuando te equivocas de nuevo. Si hoy sientes miedo, Dios no te suelta la mano. Dios no te habla con gritos, te guía con constancia. Hay cargas que Dios aligera poco a poco. Dios no te ama por aguantar, te ama por sentir. Aunque hoy estés cansado de empezar, Dios no se cansa de ayudarte. Dios también obra cuando te detienes. Si hoy tu corazón está tenso, Dios trae calma. Dios no se ofende por tus preguntas. Hay momentos donde Dios repara en silencio. Dios no te exige entender el final. Aunque hoy dudes de ti, Dios no duda. Dios cuida incluso lo que tú ya diste por perdido. Hay procesos donde Dios limpia antes de reconstruir. Dios no te deja solo con tu cansancio emocional. Si hoy te cuesta confiar, Dios sigue esperando. Dios no mide tu fe por la intensidad, sino por la honestidad. Aunque hoy todo parezca lento, Dios no está detenido. Dios no te exige respuestas, te ofrece presencia. Hay días donde Dios es paz más que solución. Dios no se va cuando te sientes insuficiente. Si hoy te pesa la mente, Dios cuida tu descanso. Dios no te compara con nadie. Hay heridas que Dios sana sin prisa. Dios no te suelta cuando te cansas de intentar. Aunque hoy no sepas qué pedir, Dios sabe qué dar. Dios no te pide que seas invencible. Hay procesos donde Dios fortalece sin que lo notes. Dios no se aleja cuando el ánimo baja. Si hoy te sientes pequeño, Dios cuida los detalles. Dios no te ama por llegar rápido. Hay momentos donde Dios sostiene más de lo visible. Dios no te exige avanzar si primero necesitas sanar. Aunque hoy no tengas claridad, Dios sigue ordenando. Dios no se cansa de esperar contigo. Si hoy te cuesta creer, Dios no se va. Dios no ignora tus noches difíciles. Hay días donde Dios es fuerza prestada. Dios no te pide perfección emocional. Aunque hoy no veas respuesta, Dios ya escuchó. Dios no te deja solo cuando el miedo regresa. Hay procesos donde Dios trabaja en lo invisible. Dios no te ama por resistir en silencio. Si hoy te sientes cansado del camino, Dios se acerca. Dios no se va cuando te quiebras. Aunque hoy no entiendas, Dios sigue guiando. Dios no te pide correr cuando estás herido. Hay momentos donde Dios se convierte en refugio. Dios no te abandona cuando dudas del rumbo. Si hoy te falta ánimo, Dios sigue fiel. Dios no te exige valentía constante. Hay procesos donde Dios restaura con ternura. Dios no se cansa de sostenerte. Aunque hoy no sientas paz, Dios la está formando. Dios no te ama por aguantar más. Si hoy todo pesa, Dios sigue cargando contigo. Dios no te deja solo cuando la fe se debilita. Hay días donde Dios cuida más de lo que habla. Dios no se aleja cuando tu ánimo se rompe. Aunque hoy te sientas perdido, Dios sigue viendo el camino. Dios no te exige sonrisas. Hay procesos donde Dios sana despacio y profundo. Dios no se va cuando el corazón duele. Si hoy te falta fuerza, Dios la comparte contigo. Descansa, incluso ahora, Dios sigue cuidándote. Cuando ya no tienes fuerzas para explicar lo que sientes, Dios entiende incluso lo que no sabes decir. Hay días en los que avanzar no es moverse, es no rendirse, y Dios honra eso. Dios no te ama menos en tus días grises, ahí es cuando más cerca camina. Aunque hoy no sientas esperanza, Dios sigue sosteniendo tu mañana. A veces Dios no cambia el día, cambia el corazón que lo vive. Dios también te cuida cuando te sientes invisible para todos. Si hoy todo te cuesta, recuerda que Dios no mide tu valor por tu rendimiento. Dios no se va cuando tus oraciones salen rotas. Hay procesos donde Dios guarda silencio para no lastimarte. Aunque hoy no entiendas el por qué, Dios sigue cuidando el para qué. Dios no te exige fe perfecta, solo un corazón sincero. Hay noches donde Dios abraza más fuerte que cualquier palabra. Dios no te abandona cuando dudas de ti mismo. Si hoy el camino se ve largo, Dios ya conoce el descanso que viene. Dios no se cansa de escucharte, aunque repitas la misma oración. Hay momentos donde Dios sostiene tu corazón mientras tú sanas. Aunque hoy te sientas débil,
Dios sigue siendo tu fortaleza. Dios no te empuja cuando estás herido, camina contigo. Si hoy el miedo vuelve, recuerda que Dios nunca se fue. Dios no se aleja cuando el cansancio te alcanza. Hay días donde Dios cuida más de lo que responde. Aunque hoy no veas salida, Dios ya está preparando claridad. Dios no te ama por lo que logras, te ama por quien eres. Si hoy sientes que fallaste otra vez, Dios sigue creyendo en tu proceso. Dios no ignora las lágrimas que escondes. Hay momentos donde Dios trabaja justo cuando tú te detienes. Aunque hoy no tengas palabras, Dios escucha tu silencio. Dios no te pide que seas fuerte todos los días. Si hoy te sientes lejos, Dios nunca se movió. Dios no se ofende por tus preguntas difíciles. Hay procesos donde Dios sana primero lo que nadie ve. Aunque hoy la fe te tiemble, Dios sigue firme. Dios no te abandona cuando tu ánimo cae. Si hoy todo parece lento, Dios no ha dejado de obrar. Dios no te exige claridad en medio del dolor. Hay días donde Dios se convierte en tu refugio. Aunque hoy no entiendas el camino, Dios ya ve el final. Dios no se cansa de levantarte con paciencia. Si hoy te pesa el corazón, Dios se acerca más. Dios no mide tu fe por lo que sientes, sino por lo que confías. Hay procesos donde Dios restaura despacio para que sane de verdad. Aunque hoy te sientas pequeño, Dios sigue cuidándote. Dios no te abandona cuando la esperanza se apaga. Si hoy necesitas descansar, Dios no se decepciona. Dios no te pide correr cuando estás cansado. Hay noches donde Dios es consuelo más que respuesta. Aunque hoy no veas fruto, Dios sigue trabajando la raíz. Dios no se va cuando tu fe se debilita. Si hoy todo duele, Dios no te suelta. Dios no te ama menos por sentirte roto. Hay momentos donde Dios carga lo que tú ya no puedes. Aunque hoy te sientas confundido, Dios sigue guiando. Dios no te exige sonrisas falsas. Si hoy te cuesta creer, Dios sigue esperando contigo. Dios no se cansa de acompañarte en tu proceso. Hay procesos donde Dios sana en silencio. Aunque hoy te falte fuerza, Dios la presta. Dios no se aleja cuando vuelves a caer. Si hoy el miedo habla fuerte, Dios susurra paz. Dios no te pide que lo tengas todo resuelto. Hay días donde Dios es presencia constante. Aunque hoy no tengas dirección, Dios sigue ordenando. Dios no te ama por aguantar más. Si hoy estás cansado de intentar, Dios sigue contigo. Dios no se va cuando el ánimo se rompe. Hay momentos donde Dios te sostiene sin que lo notes. Aunque hoy no entiendas la espera, Dios la usa. Dios no te abandona cuando dudas del proceso. Si hoy te sientes frágil, Dios cuida lo delicado. Dios no te exige valentía constante. Hay procesos donde Dios restaura con ternura. Aunque hoy no sientas paz, Dios la está formando. Dios no se cansa de cuidarte. Si hoy te pesa la mente, Dios te ofrece descanso. Dios no te abandona cuando el cansancio emocional llega. Hay días donde Dios camina a tu ritmo. Aunque hoy te sientas lejos, Dios sigue cerca. Dios no te pide perfección, te pide honestidad. Si hoy te cuesta avanzar, Dios sigue sosteniéndote. Dios no se va cuando el corazón duele. Hay procesos donde Dios fortalece desde dentro. Aunque hoy no veas respuesta, Dios ya escuchó. Dios no te ama menos en tus peores días. Si hoy el camino pesa, Dios no te suelta la mano. Dios no te exige entenderlo todo. Hay momentos donde Dios se convierte en calma. Aunque hoy te sientas roto, Dios sigue restaurando. Dios no se cansa de esperarte. Si hoy la fe es pequeña, Dios la recibe. Dios no te abandona cuando lloras en silencio. Hay días donde Dios carga tu cansancio. Aunque hoy no sientas consuelo, Dios sigue cerca. Dios no te exige fortaleza constante. Si hoy te sientes perdido, Dios sigue guiando. Dios no se va cuando dudas. Hay procesos donde Dios sana profundo. Aunque hoy todo sea incierto, Dios sigue fiel. Dios no te abandona cuando te quiebras. Si hoy no tienes palabras, Dios entiende tu corazón. Descansa, incluso ahora, Dios sigue obrando en ti. Cuando el corazón ya no puede más, Dios se convierte en fuerza silenciosa.
Hay días donde sobrevivir también es una victoria, y Dios lo sabe. Dios no te mira con decepción cuando te detienes a llorar. Aunque hoy no tengas respuestas, Dios sigue sosteniendo tu fe. Dios también habita en los momentos donde todo parece detenido. Si hoy sientes que nadie te entiende, Dios ya está escuchando. Dios no te pide que ocultes tu cansancio. Hay procesos donde Dios sana lo que nunca dijiste. Aunque hoy no sepas qué hacer, Dios sigue guiando tus pasos. Dios no se aleja cuando la esperanza se debilita. Si hoy el alma está agotada, Dios ofrece descanso. Dios no te ama menos por sentirte vulnerable. Hay noches donde Dios cuida más de lo que habla. Aunque hoy todo parezca confuso, Dios sigue ordenando. Dios no te exige fe fuerte, solo fe sincera. Si hoy no tienes ánimo, Dios no te abandona. Dios también camina contigo cuando el paso es lento. Hay momentos donde Dios restaura en silencio. Aunque hoy no vea salida, Dios sigue siendo camino. Dios no se cansa de acompañarte en tu proceso. Si hoy te pesa el pasado, Dios sigue creyendo en tu futuro. Dios no ignora tus batallas internas. Hay días donde Dios sostiene lo que tú ya no puedes. Aunque hoy dudes de ti, Dios no duda de ti. Dios no se ofende por tus preguntas. Si hoy el miedo habla fuerte, Dios sigue presente. Dios no te pide que seas fuerte todos los días. Hay procesos donde Dios sana despacio para que dure. Aunque hoy te sientas lejos, Dios sigue cerca. Dios no te abandona cuando el ánimo cae. Si hoy el corazón duele, Dios no te suelta. Dios no te ama por lo que haces, te ama por quien eres. Hay momentos donde Dios carga contigo. Aunque hoy no entiendas el porqué, Dios sigue obrando. Dios no se va cuando el cansancio emocional llega. Si hoy te cuesta creer, Dios sigue esperando. Dios no te exige claridad en medio del dolor. Hay días donde Dios se convierte en refugio. Aunque hoy no veas fruto, Dios cuida la raíz. Dios no se cansa de levantarte. Si hoy te sientes frágil, Dios cuida lo delicado. Dios no te abandona cuando vuelves a caer. Hay procesos donde Dios fortalece desde adentro. Aunque hoy no tengas dirección, Dios sigue guiando. Dios no te exige perfección. Si hoy el alma está cansada, Dios entiende. Dios no se aleja cuando lloras en silencio. Hay momentos donde Dios es consuelo. Aunque hoy no sientas paz, Dios la está formando. Dios no te ama menos en tus peores días. Si hoy todo pesa, Dios sigue contigo. Dios no se va cuando dudas. Hay días donde Dios sostiene tu fe. Aunque hoy no tengas palabras, Dios escucha. Dios no te exige sonrisas. Si hoy el camino se siente largo, Dios camina contigo. Dios no te abandona cuando te quiebras. Hay procesos donde Dios restaura con ternura. Aunque hoy te sientas perdido, Dios sigue guiando. Dios no se cansa de cuidarte. Si hoy el miedo vuelve, Dios no se fue. Dios no te pide que corras cuando estás herido. Hay noches donde Dios abraza. Aunque hoy no entiendas la espera, Dios la usa. Dios no te abandona cuando la fe tiembla. Si hoy estás cansado de intentar, Dios sigue cerca. Dios no se va cuando el ánimo se rompe. Hay procesos donde Dios sana profundo. Aunque hoy todo sea incierto, Dios sigue fiel. Dios no te exige fortaleza constante. Si hoy te pesa la mente, Dios ofrece descanso. Dios no se cansa de esperarte. Hay días donde Dios cuida más de lo visible. Aunque hoy no veas respuesta, Dios ya escuchó. Dios no te abandona cuando te sientes insuficiente. Si hoy el corazón está cansado, Dios lo sabe. Dios no te ama por aguantar más. Hay momentos donde Dios sostiene en silencio. Aunque hoy no sientas consuelo, Dios sigue contigo. Dios no se va cuando el dolor regresa. Si hoy te falta fuerza, Dios la comparte. Dios no te exige entenderlo todo. Hay procesos donde Dios restaura despacio. Aunque hoy te sientas roto, Dios sigue obrando. Dios no te abandona cuando lloras. Si hoy el camino pesa, Dios no te suelta. Dios no se cansa de caminar contigo. Hay días donde Dios es paz. Aunque hoy no veas claridad, Dios sigue ordenando.
Dios no te ama menos por sentir. Si hoy estás agotado, Dios sigue fiel. Dios no se va cuando te equivocas. Hay procesos donde Dios sana el alma. Aunque hoy no tengas esperanza, Dios sigue trabajando. Dios no te abandona cuando el ánimo cae. Si hoy te sientes solo, Dios está contigo. Dios no te exige respuestas. Hay momentos donde Dios se queda. Aunque hoy no entiendas el camino, Dios sigue guiando. Descansa. Dios no ha terminado contigo. Cuando el día se vuelve pesado, Dios se convierte en el sostén que no ves pero sientes. Hay momentos donde no avanzar también es parte del cuidado de Dios. Dios no te mira con prisa, te mira con amor. Aunque hoy te sientas vacío, Dios sigue llenando lo que falta. Dios también está en los días donde no tienes fuerzas para creer. Si hoy el corazón se siente cansado, Dios no se decepciona. Dios no te ama menos por necesitar descanso. Hay procesos donde Dios abraza antes de sanar. Aunque hoy no entiendas el silencio, Dios sigue presente. Dios no se aleja cuando tu ánimo se apaga. Si hoy te sientes frágil, Dios te cuida con más ternura. Dios no exige resultados cuando el alma está herida. Hay noches donde Dios vela tu descanso. Aunque hoy dudes de todo, Dios no duda de ti. Dios no se cansa de sostener lo que ama. Si hoy no puedes orar, Dios entiende tu suspiro. Dios no mide tu fe por tu fortaleza. Hay días donde Dios carga contigo sin decir nada. Aunque hoy no veas respuesta, Dios sigue obrando. Dios no te abandona cuando el cansancio emocional llega. Si hoy el pasado pesa, Dios sigue abriendo futuro. Dios no te pide que seas fuerte en soledad. Hay procesos donde Dios sana lentamente para cuidar el corazón. Aunque hoy te sientas lejos, Dios nunca se fue. Dios no se ofende por tus lágrimas. Si hoy te cuesta creer, Dios camina contigo igual. Dios no te exige entender lo que duele. Hay días donde Dios es consuelo silencioso. Aunque hoy no tengas ánimo, Dios sigue fiel. Dios no se va cuando la fe se debilita. Si hoy todo se siente pesado, Dios sigue sosteniéndote. Dios no te ama por resistir más. Hay momentos donde Dios repara el alma en silencio. Aunque hoy no vea salida, Dios sigue siendo camino. Dios no te abandona cuando dudas de ti. Si hoy te sientes cansado de empezar, Dios no se cansa de ayudarte. Dios no te exige claridad en medio del dolor. Hay noches donde Dios abraza sin palabras. Aunque hoy te sientas roto, Dios sigue restaurando. Dios no se va cuando el miedo regresa. Si hoy no tienes fuerzas, Dios las comparte contigo. Dios no te pide perfección emocional. Hay procesos donde Dios fortalece desde dentro. Aunque hoy no sientas paz, Dios la está preparando. Dios no se cansa de esperarte. Si hoy te pesa la mente, Dios ofrece descanso. Dios no te abandona cuando el ánimo cae. Hay días donde Dios cuida más de lo que responde. Aunque hoy no entiendas el proceso, Dios lo está usando. Dios no te ama menos por sentirte débil. Si hoy el camino duele, Dios camina a tu lado. Dios no se va cuando lloras en silencio. Hay momentos donde Dios sostiene lo que tú ya no puedes. Aunque hoy te sientas perdido, Dios sigue guiando. Dios no te exige sonrisas cuando el corazón está cansado. Si hoy no tienes palabras, Dios entiende tu corazón. Dios no se aleja cuando dudas. Hay procesos donde Dios sana profundo y despacio. Aunque hoy no veas fruto, Dios cuida la raíz. Dios no te abandona cuando vuelves a caer. Si hoy te falta esperanza, Dios sigue sembrándola. Dios no te ama por aguantar en silencio. Hay días donde Dios se convierte en refugio. Aunque hoy no sientas consuelo, Dios sigue cerca. Dios no se cansa de acompañarte. Si hoy el corazón está agotado, Dios lo sabe. Dios no te pide que corras cuando estás herido. Hay momentos donde Dios sana sin ruido. Aunque hoy no tengas dirección, Dios sigue ordenando. Dios no te abandona cuando el ánimo se rompe. Si hoy todo parece lento, Dios sigue trabajando. Dios no se va cuando te equivocas otra vez. Hay procesos donde Dios cuida cada paso. Aunque hoy no tengas fuerzas para creer, Dios cree por ti. Dios no te ama menos en tus peores días.
Si hoy te sientes solo, Dios está contigo. Dios no te exige respuestas inmediatas. Hay días donde Dios simplemente se queda. Aunque hoy no entiendas el final, Dios sigue guiando el inicio. Dios no se cansa de cuidarte. Si hoy el miedo habla fuerte, Dios sigue susurrando paz. Dios no te abandona cuando el cansancio vuelve. Hay momentos donde Dios carga tu dolor. Aunque hoy no veas claridad, Dios sigue iluminando. Dios no te exige fortaleza constante. Si hoy te sientes insuficiente, Dios no lo cree. Dios no se va cuando el alma duele. Hay procesos donde Dios restaura con paciencia. Aunque hoy no tengas fe grande, Dios recibe la pequeña. Dios no te abandona cuando te quiebras. Si hoy todo pesa, Dios sigue contigo. Dios no se cansa de levantarte. Hay días donde Dios cuida tu descanso. Aunque hoy no veas respuesta, Dios ya escuchó. Dios no te ama menos por necesitar ayuda. Si hoy el camino parece largo, Dios no te suelta. Dios no se va cuando dudas del proceso. Hay momentos donde Dios sana el corazón. Aunque hoy no sientas fuerza, Dios sigue siendo tu fuerza. Descansa. Dios sigue obrando incluso ahora. Cuando el alma se siente agotada, Dios no pide explicaciones, ofrece refugio. Hay días donde respirar ya es un acto de fe, y Dios lo honra. Dios no te mira con juicio cuando te rompes, te mira con compasión. Aunque hoy no puedas sonreír, Dios sigue cuidando tu corazón. Dios también obra en los días donde no pasa nada. Si hoy te sientes incompleto, Dios sigue trabajando en ti. Dios no se aleja cuando el silencio duele. Hay procesos donde Dios protege más de lo que permite entender. Aunque hoy te sientas frágil, Dios no te suelta. Dios no te exige avanzar cuando necesitas sanar. Si hoy el corazón pesa, Dios camina contigo. Dios no te ama menos por sentirte cansado. Hay noches donde Dios cuida tus pensamientos. Aunque hoy no veas respuestas, Dios sigue escuchando. Dios no se cansa de acompañarte incluso en tus dudas. Si hoy el miedo regresa, Dios sigue firme. Dios no te pide fe perfecta, solo un corazón sincero. Hay días donde Dios sostiene lo que ya no puedes cargar. Aunque hoy no sepas qué hacer, Dios sigue guiando. Dios no te abandona cuando la esperanza se debilita. Si hoy te pesa el pasado, Dios sigue cuidando tu futuro. Dios no se ofende por tus lágrimas. Hay procesos donde Dios sana en silencio profundo. Aunque hoy no entiendas el camino, Dios no se perdió. Dios no te exige claridad en medio del dolor. Si hoy el ánimo está bajo, Dios sigue cerca. Dios no te ama por aguantar más. Hay momentos donde Dios se convierte en descanso. Aunque hoy no tengas palabras, Dios entiende tu corazón. Dios no se va cuando dudas de ti. Si hoy todo se siente lento, Dios sigue trabajando. Dios no te abandona cuando el cansancio emocional aparece. Hay días donde Dios cuida más de lo que habla. Aunque hoy te sientas pequeño, Dios te sigue sosteniendo. Dios no te exige sonrisas cuando el alma llora. Si hoy te falta fuerza, Dios la comparte contigo. Dios no se aleja cuando vuelves a caer. Hay procesos donde Dios restaura con ternura. Aunque hoy no veas fruto, Dios sigue cuidando la raíz. Dios no se cansa de levantarte una vez más. Si hoy el corazón está cansado, Dios lo sabe. Dios no te ama menos por necesitar ayuda. Hay noches donde Dios abraza sin palabras. Aunque hoy no sientas paz, Dios la está formando. Dios no se va cuando el miedo habla fuerte. Si hoy el camino duele, Dios camina contigo. Dios no te exige entenderlo todo ahora. Hay momentos donde Dios sostiene en silencio. Aunque hoy te sientas perdido, Dios sigue guiando. Dios no te abandona cuando el ánimo se rompe. Si hoy todo pesa, Dios sigue cargando contigo. Dios no se cansa de cuidarte incluso cuando no lo notas. Hay procesos donde Dios sana desde lo profundo. Aunque hoy no tengas esperanza, Dios sigue sembrándola. Dios no te ama por resistir en silencio. Si hoy te sientes solo, Dios está contigo. Dios no se va cuando lloras a escondidas. Hay días donde Dios es calma. Aunque hoy no veas claridad, Dios sigue iluminando.
Dios no te exige fortaleza constante. Si hoy te sientes insuficiente, Dios no lo cree. Dios no te abandona cuando el corazón duele. Hay procesos donde Dios cuida cada paso. Aunque hoy no tengas fe grande, Dios recibe la pequeña. Dios no se va cuando dudas del proceso. Si hoy el cansancio te alcanza, Dios sigue fiel. Dios no te ama menos en tus peores días. Hay momentos donde Dios se queda contigo. Aunque hoy no entiendas el final, Dios sigue guiando el inicio. Dios no se cansa de esperarte. Si hoy el miedo vuelve, Dios sigue presente. Dios no te abandona cuando te equivocas. Hay días donde Dios cuida tu descanso. Aunque hoy no veas respuesta, Dios ya escuchó. Dios no te exige respuestas rápidas. Si hoy el alma está herida, Dios se acerca más. Dios no se va cuando el silencio pesa. Hay procesos donde Dios reconstruye despacio. Aunque hoy no sientas fuerza, Dios sigue siendo tu fuerza. Dios no te abandona cuando te quiebras. Si hoy todo parece incierto, Dios sigue firme. Dios no te ama menos por detenerte. Hay momentos donde Dios cuida lo invisible. Aunque hoy no tengas dirección, Dios sigue ordenando. Dios no se cansa de caminar contigo. Si hoy el ánimo cae, Dios no se va. Dios no te exige perfección emocional. Hay días donde Dios sana el corazón. Aunque hoy no veas salida, Dios sigue siendo camino. Dios no te abandona cuando dudas. Si hoy el dolor regresa, Dios sigue contigo. Dios no se cansa de levantarte. Hay procesos donde Dios fortalece con paciencia. Aunque hoy no sientas consuelo, Dios sigue cerca. Dios no te ama menos por sentir. Si hoy el camino pesa, Dios no te suelta. Dios no se va cuando el alma llora. Hay momentos donde Dios restaura lo que parecía perdido. Aunque hoy no tengas palabras, Dios entiende. Descansa. Dios sigue cuidándote incluso ahora.